Enjoy kayo si Adong sa gift ni Wuwa. Thank you, Wuwa. Ina si Wuwa, thank you. Nana siya gukuron. Gigukon niya si Pompom kanina. Dali. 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 Nag-thank you na ka kay Wuwa na. Og kay Wuwo, si Wuwa og si Wuwo naghatagan na sa imo ha. Oh. Si Pompom. Dulay si Pompom. Pila na imong edad dong? Aguyang lamok. Ay, kung lamuka karon. Pila na imong edad dong? Giwalker na lagi ka. 7 months giwalker na. Samok man. Dili man mo kuan na, muhigda na, muhilak naman. Oh, hinay lang, mamumu ka dira. Si Pompom yan, tripan. Si Pompom may mga friend. Sige to si Pompom. To si Pompom. Oh. Nga naman, dili ka kato kay Pompom. Ali daribi. Nilak naman ka. Thank you, Wuwa.